Moni ndine Jack nde kwachitika nkhani yomvetsa chisoni kwambiri yapangika Saturday pa 12 April 2025 kulikoma. Akuti zomwe zinachitika m'Bandakucha anthu ananyamuka amafuna kuti akakwere steamer kapena ndinene kuti boti ya MV Chilembwe, koma zomwe zachitika zonena kuti akuti boti yosima ka sifika padoko penipeni kuti anthu akwere, amachita kukwera timaboti ting'ono kupita kuti akakwere steamer chifukwa chonena kuti akukonza pamalo ponena kuti steamer izitani izitha kukayima bwinobwino anthu adzikwerera pamenepo zikadali nkati akuti akonza 95% akonza angotsapa pang'ono kuti amalize. Ndipo pakali pano anthu amakwera maboti ang'ono maboti chazipita pamene pali chani pamene pali steamer. Nde akuti usiku huu anthu okwana 30 anakwera kaboti ka private konena kuti munthu wina amapanga ka business kake kamene kumatenga anthu kumapitisa umeneko. Boti yo inali yaying'ono kwambiri nde inakhala kuti yanyamula anthu ambiri yachita overload. Anthu 30 samayenera kukwera kaboti kamene koko, koma anthu onse wanadzadza kunyamuka kuti akutani akupita kukakwera MV Chilembwe ichi. Nde akuti itanyamuka ili nkati ili munjira mayi wina akuti anachita notice, anaona kunena kuti mukulowa madzi unakhala ngati kuti pali bowo mubotimo. Iyi ndi report yonena kuti akunena kuti munthu amene anali mbotimo akuti ndi zomwe zinachitika. Akuti anaona kuti mukulowa madzi nde anamuuza amene amayendesa botiyo kunena kuti mukulowa madzi tibwerere chifukwa mwina itani imira, koma munthu ananena kuti ayi osadandaula ndiye ndisasanga tikafika pachani pa MV Chilembwepo. Anthu aja nkupitirira mpamene nolani madzi aja achuluka plus kunena kuti boti yadzadza weti mpamene boti yatembenuzika anthu nkugwera m'madzi. Ndipo pali ma version awiri, ina yomwe yalembedwa ngati official report akunena adi kuti anthu odi anadzadzamo anachuluka mbotiyo inali yaying'ono koma panabwera mafunde. Nde chifukwa cha mafunde kuti anakanga tayikanka nde boti yonena kuti yadzadza kale inatembenuzika. Nde pali ma version awiri amene sindikudziwa kuti yeni ndi itiyo, koma chachikulu chomwe chikudziwika nchoti boti yosina liyoyenerera unyamula anthu onsewo. Nde akuti yatani boti yamira anthu ali momwemo, anthu anathamanga akuti kunabwera masoja, kunabwera madaiva komanso anthu amudzi anapanga liwiro, anapanga changu kuti akathandizepo anthu, koma tsoka ilo anthu 11 amwalira. Akuti azimayi 6, mwana mmodzi ndi azibambo 4, anthu ena 21 apulumutsidwa. Nde nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, nkhani yowawa yokhudza chifukwa anthu ataya miyoyo yawo munjira ngati imeneyo yoyeti. Ngozi ndi zoopsa kwambiri ndipo kwinako sitingachulutse zonena, tingokhulupirira kunena kuti zomwe akukonzazo zikonzedwe msanga kuti anthu adzitha kutani, anthu adzitha kukakwera steamer bwinobwino kuchotsa ma risk ngati amene wawa. Komanso kozongonena kuti anthu amene apanga ma business otenga anthu kumakasiya kuboti ayesetse kuti adzipanga service maboti awo, komanso azinyamula anthu oyenerera isamapange overload kupewa ngati zinthu zizeti kuti apapatu basi miyoyo yatani yapita. Ndiye apo tingopepesa kwambiri kwa onse omwe afedwa nkhani yowawa kwambiri. Malawi yataya anthu awo. Zikomo kwambiri.